Selanturnyané kalanturang taler saking perwakilan Désa Adat Dalem Setra Batununggul, Jero Kadék Ayu Kusumawati. Om Swastiastu. Rahajeng semeng semeton titiang sareng sami, sapunapi gatrané? Nah, becik. Sawiréh galah sampun katiba ring titiang, titiang jagi ngajak semeton sareng sami masatua Bali. Semeton sareng sami demen mirengang satua Bali? Wah. Sané mangkin titiang jagi nyatuayang ngeninin indik. Ada katuturan satua, ditu di sisin alas. Majujuk pondok réot abesét. Ditu anak luh tua nongos padidian. Tusing ngelah lilin. Kurenané suba mati. Panak tusing ngelah. Anak luh ketunan madan Ni Mén Sari. Kaginané Mén Sari sawai-wai, tuah nuduk saang di alasé, laut ada peket liana baas. Sedek dina anu, lemet ayuné Mén Sari buka anak gelem. Baasné telah, basang seduk, kénkén jani-jani ban medal. Nglemetang Mén Sari ngejalan ka alasé nuduk saang. Disubané maan nuduk saang kesel, ngéncolang suba ngajak Mén Sari lakar aban. Risedek nyuun saang, saget makejang angkihan Mén Sari. Ngeling sigsigan Mén Sari di alasé katulung-tulung, tusing ada anak tulung. Aduh. Aduh. Nguda kéné sakit bangkiang tiang. Kéné ajak tiangé manumadi acepok. Kurenan suba mati. Panak tusing ngelah. Jani tiang sakit tusing ada anak tulungin. Ditu lakar sayan titiang. Risedek Mén Sari sisikan, saget teka angin nglinus mekuus. Yo. Yo. Sira sané rauh semeton? Sira sané rauh? Raksasa. Raksasa. I raksasa mangkin Mén Sari tur mamunyi. Eh, Nyai manusia. Apa olih Nyai mai ka alasé ka umah waké? Cén pianak Nyai gelem awak. Sambilang ngeling Sari nyautin munyiné i raksasa. Aduh, aduh, titiang i raksasa. Ampurayang titiang. Tiang tuah nuduk saang. Pianak tiang tusing ngelah. Né jani tiang suba amah. Sawiréh idup tiangé suba sing baji. Masaut bangkas i raksasa. Geget, waké ngamah nyai kéto. Dén, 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 mai. Yén waké ngamah nyai, di sebelah pungat kijing waké. Ulian kulit nyainé kakah, isin nyainé katos. Sing kéné sing kéné. Hébat pemimpin. Ditu lakar ngelah pianak. Sakéwala ingetang. Buin 15 bulan. Waké lakar teka ngalih nyai. Lakar nyemak pianak. Ka lemah waké. Kéké, sanggup nyai. Tanpa mapikeh, Mén Sari nganggukin munyiné I Raksasa. I Raksasa ngemaang Mén Sari batun ketimun, laut magedi. Hus. Né jani Mén Sari sakit pantiang ilang, basang sejuk ilang. Ulian liwat lega lakar ngelah pianak. Né jani Mén Sari majalan ka pondokné mula batun timun. Digelis carita, saking suba mendih totonan, dadi abian timun mabuah ngut. Ditu munyiné I Raksasa. Ada buah timun gedé abesik, warna kuning mas, tur suba wayah. Anak ngajak Mén Sari, abana ka pondok. Di pondokné timun kurang srét piak. Sakit raris cening tengahné. Awé, awé. Jemaka raris cening ngajak Mén Sari. Uduh, uduh cening, cening pianak mémé, cening adané mémé Timun Mas. Né jani, Mén Sari suba ngelah pianak madan Timun Mas. Digelisin carita, Timun Mas saget suba gedé. Dadi anak eluh jegég, ayu, manis, dueg, jemet mati pulung, tur subakti tekén ira. Tusing krasa, saget suba 15 tiban duané Timun Mas, ditu Mén Sari kesiab, inget Mén Sari tekén janjiné ngajak I Raksasa, I Raksasa lakar nyemak Timun Mas lakar ramaha. Timun Mas ngeling sisigan, mara nawang buka unduké ento. Uduh, uduh, Mémé. Jani ba tiang mati, Mé. Lakar ramaha tiang ngajak I Raksasa. Mén Sari gelega panak Timun Mas. Uduh, cening-cening Timun Mas. Danyan cening jejeh, Mé. Né jani mapan suba peteng, Mé. Lan sirep, Mé. Ingetang cening ngastiti bakti, dumugi iraga sameton rahayu. Kacerita, di sirep Mén Sari mangipi, Timun Mas orahina ka gunung ngalih Begawan Sakti. Ané lakar sida nulungin Timun Mas rikala katibén baya. Buin manusunan, Mén Sari nuturang indik ipiané totonan ngajak Timun Mas. Gelisin carita, né jani Timun Mas suba neked di gunung. Matemu ngajak Begawan Sakti, ditu Timun Mas kaicén petang bungkus bekel sané lakar maguna rikala Timun Mas katibén baya. Disubané Timun Mas nrima petang bungkus bekel totonan, Timun Mas jalan mulih ngalih méméné, lega pesan kena Mén Sari ningalin pianakné slamet tur rahayu. Kacerita, buin mani semengan, Mén Sari lakar luas ka peken. Ditu ia mapesen ngajak pianakné Timun Mas. Ning cening Timun Mas, né mémé lakar luas ka peken, Ning. Melah cening ngantén jelanan, Ning. Da pesan cening ngawag-ngawag masaut, Ning. Da pesan cening ngawag-ngawag ngupakang jelanan, Ning. Yén sing mémé ané ngawagin cening. Nah, Ning. Timun Mas masaut. Disubané Mén Sari majalan ka peken, saget teka I Raksasa ngalih Timun Mas. Timun Mas, Timun Mas, empakan jelanané Timun Mas, empakan jelanané Timun Mas. Bas kaliwat jejeh Timun Mas, makelo I Raksasa tusing ngempakang jelanan. Gedeg I Raksasa, tendang jelanan totonan, saubut Timun Mas, pai bangun ka alasé. Né jani teka Mén Sari uling peken. Maplengok-plengok Mén Sari, ningalin pondokné suba suwung. Pianakné suba ilang. Ditu Mén Sari ngeling sigsigan tur madamar bangké. Semeton sareng sami, uning napi artiné madamar bangké? Damar bangké nika artiné anganan alias mapangenan. Kacarita di alasé Timun Mas katulung-tulung ngajak i raksasa. Lébang tiang raksasa, lébang tiang raksasa. Sing, yang bakal jlana ngajak ida, sing, lébang ngajak i raksasa. Nah, ditu Timun Mas inget kén bekelé pertama, pesuanga bekelné ané kapertama, isinné patun timun. Sambeh patun timun, nah, sres, dadi abian timun mabuah ngut. Ditu Mas maan ngeleb, sawiréh i raksasa gelah lakar ngamah buah timun totonan. Disubané telah buah timun totonan amaha ngajak i raksasa, buin i raksasa inget ngajak Timun Mas, buin tepung Timun Mas. Ngancan ngamangkang, jejeh Timun Mas, pesuanga bekel ané kaping kalih. Isinné jaum. Sambeh jaum totonan, sres. Dadi abian tiing tajek-tajek. Ditu i raksasa ngungsut, makehkeh mesuang ibané. Tusing bekel, nyidang masih i raksasa mesuang ibané. Uling abian tiing totonan. Buin tepung Timun Mas. Jejeh Timun Mas. Pesuanga bekelé ané kaping tiga, isinné uyah. Sambeh uyah totonan, sres. Dadi pasih linggah. Ditu ia i raksasa nglangi, ngepung Timun Mas ka pasisi. Neked masih i raksasa ka pasisi. Ngeling Timun Mas. Inget tekén déwékné lakar mati, lakar amaha ngajak i raksasa. Buin pesuanga bekelné ané sidori, isinné sera. Sres. Dadi endut ngrodok tur nyedot. Ditu i raksasa bes kaliwat gedegné ngajak Timun Mas, kawaka endut totonan, mara matindakan ajuka, macemplung i raksasa. Ditu i raksasa kelep tur ngemasin mati. Mawit Naréndra Atmaja ring tapowana. Sawiréh i raksasa mati, Timun Mas majalan ngalih méméné, lega pesan ka Mémé Sari, ningalin pianakné slamet uling baya raksasa. Inggih, wantah sakadi asapunika carita ngeninin indik Timun Mas. Antuk kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena sineb. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Ndak lewat 10 menit di tengah tuh.